Норуот суруйааччыта Лена Слепцова курсуннаах салайыытынан Тааттаҕа суруйааччылар бөлөхтөрө тахсан айар куттаах, суруйар-бичийэр дьарыктаах биир дойдулаахтарын айар тыл кыһатыгар уһуйдулар. Үс күннээх сайыҥҥы семинарга айымньылары ырыттылар, улуу дьон алаастарыгар бараһартылар. Таатта дьоно сүгэһэрдээх төрүүбүт ытык дьоммут иннигэр иэстээх кэлэбит диэн суорун омоллоон эппит тылларын норуот суруйааччыта Елена Слепцова куорсуннаах литератураҕа өрө анньан киирэн иһэр биир дойдулаахтарыгар чиҥник тиэрдэ, бэйэтэ этэринии иэс баайа, ону тэҥэ сүбэ-ама буолан айар дьон үс күн алтыстылар. Гаврил Андросов, Анатолий Слепцов, литературный критик Ольга Макарова ааптардар айымньыларын ырыттылар, аһаҕастык санааларын үллэһиннилэр. Биһиги бэйэбит сүүмэрдиибит, барыларын аҥар кыргайан ырыппат буоллаҕын дии ол. Бу киһи биир киһи айар эйгэтэ творческай үлэтэ диэн туох да баһаам буоллаҕа дии. Ону киһи биир күн, 2-3 күнүнэн кыайан ырыппат, ол иһин биһиги оттон тиэтэллээх соҕустук этим аҕыйах киһини ыҥыраммыт. Билигин хайыыла бу олох суруйааччы тугар быган турар дьоннору мунньаммыт оҥоро сатыыбыт. Улуу дьоммут төрөөбүт алаастарыгар сылдьыы айар дьоҥҥо ураты иэйиилэри үөскэттэ. Суорун Омоллоон сайылыга ытык таҥаһа ыалдьыттарын күөҕүнэн өрө анньан көрүстэ. Сөрүүн балаҕаҥҥа суруйааччы туһунан кэпсэтии, Куорсуннаах сэргэх сэһэнин истии бэйэтэ саҥа айымньы буолуох курдук салалынна. Улуу байбыт Былатыан Ойуунускай алааһыгар кини сиэн балтын кытта долгуйа үктэннибит. Манна ытык сиргэ хас хардыы, дьиэ-уот барыта кистэлэҥ кэпсээннээх, уос номоҕо сэһэннээх. Онон бу хайыҥҥы кэмҥэ наһаа үчүгдүк бу кэпсэтэр, бииргэ алтыһар, биир эйгэлээх дьоҥҥун кытта сылдьар үчүгэй баар суолталаах уонна көдьүүстээх дии саныыбын. Бу кэнниттэн ото ти айар суруйар дьоҥҥо ол хаҥар аһаҕалааччыларга буотах хоһоон буоллаана хоһоон, кэпсээн сюжета киириэ сөп дии саныыбын. Сүүһүнэн да сыл аастын бар дьон өрүү сүрэҕэр илдьэ сылдьар улуу дьылҕалаах бэйиэт дьоллоох уйатыгар хоһоон тыла кутуллар, тыл имэҥэ иитиллэр. Уксалҕаан, күн түгэн, чой сурдьуҥ, урааҥхай саханы үрдэтэ көмүскүү, Боотуруус ындыытын сүгүөхтээх болдьоҕум кэлбитин ылбыкка. Суруйааччылары Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннас түмэлин үлэһиттэрэ үөрэ көрсөн, сонуннарын үлэ соруктарын хардарыта атастаһан, атах тэпсэн олорон кэпсэттилэр. Жанна Бурмистрова, Таатта.